O swkango ADC election declare rijak, tabuk borok sao, ang wait khlai tongmani. ADC election ni swkang Tiprasano no BJP rok hamjago hwnkha hwnkhe, BJP rok jodi se Tiprasani vote no nango hwnwi hwnkha hwnkhe, election declare wngnani swkang borok o je 125 amendment bill no Tiprasano rwkhama. Abo wngkha hwnkhe Tiprasano hamjakmani porichoi. Phiyaba borok abono 125 amendment bill no tabuk bo rwliya, borok sao ulo rwnai hwnwi. Hwnkhe aboni bagwi ul mane no, mane borok je 100 bage 100 ni bisingo 1% borokno bisas khaimano, 99% bisas khaijaknai kok ya ta. Obo wngkhe tinini bastob kok. Aboni bagwi ang nije tamnai sombob wngliya, BJP Tiprasano 99% hamjakya, 1% se hamjago. Aboni bagwi a 99% ano hamjakyani bagwi ang baddo wngkha tini BJP yakarnani. Aboni bagwi mo wngkha ani resignation letter. Resignation letter ang norokno pori khnarwnai. To the Honorable Mister Nitin Nobin ji, President of Bharatiya Janata Party. Subject hwnkhe resignation from primary membership of BJP. Respected sir, I, Mister Bising Debbarma, a primary members of the Bharatiya Janata Party. Number one point hwnkha hwnkhe norok ano saimano, tai hasteni joto lukurok saimano. Ang khoroksa Tiprasa neta plus BJP ni supporter. Aboni bagwi 2016 ni last digi August de September o ang BJP o join khaikha. Ebong BJP join khaimani karon obono, a jorao CPM sorkar tongkho. CPM rok, CPM party, CPM sorkar Tripura, Tiprasa rokni yarwng tansui rwkha. Ebong a yarwng tansumano katirinani hwnkha khe ekmatro aphuru CPM no sorkar swlaina bade tai kuno kwrwikha. Phiyaba a jorao kendro o hwnkha hwnkhe BJP sorkar tongo. Aboni bagwino a jorao chini Tiprasa Regional Party kaisa kwrak tongo, IPFT. Borok sano alada rajyo ebong a alada rajyo ma rwnai ebong mannai, abo hai imang nugwino sanlaimani. Phiyaba abono ang 100% support khlaiya a jorao. Hai phano separate state manani thangkha hwnkha hwnkhe minimum boni jeta movement kom hwnino 20 years, kwbang hwnkha hwnkhe 100 years, 100 years target nai ma khainai. Ebong a porikolpona nukyani bagwi ang a jorao IPFT o join khailiya. A jorao ang BJP o join khaikha, tamni hinmale jeta tabuk kok kisa bai sana thangkha hwnkhe 125 amendment bill. That means North East o 10 ta Sixth Schedule tongo, Autonomous District Council tongo, aroni bisingo Boro Territorial Council abo wngkha sobse develop ebong upgrade khlaijak ebong similar to Union Territory ni kisa tolao boni jeta administrative power. Aboni bagwi a jorao BJP central rok saka norokno state council rwnai hwnwi. Hwnkhe state council means, a state council ni meaning hwnkha hwnkhe tini o boni srai srai hwnkhe tamo 125 amendment bill Lok Sabha o pass wngkha, Rajya Sabha o tabukbo pass wngya kho. Rajya Sabha tini jori se pass khai rwkha hwnkha hwnkhe tini Tripura ni TTADC bo tam hwnai BTC ni daso jeta kisa tola jeta 244A jeta constitution o jeta sajak tongmani, aboni similar to boni administration, administrator ba administrative power. Jamo tabuk romsidi chwng srai srai sakha hwnkhe Boro Territorial Council. Hwnkhe abono rwna hwnwi gosiwino, abole manwi mano hwnwino ang BJP o a jorao join khaimani. Ebong kubui kubui khe Rajya, Lok Sabha o bill pass khlaijak borok tabuk jodi se tini khana ba abo hai khe songsod o jodi se Rajya Sabha bill pass khaikha hwnkhe abo kaisa ain wngwi thangsinai, jemon je 1994 o Tripura Sixth Schedule ni provision kwrwi, a je provision 1994 o Rajya Sabha, Lok Sabha o pass khaikha 18 tarik, 18 August 2000, 2000 ya, 1994. 23 August Abo wngkha kangkai Rajya Sabha o. 18 August 1994, 23 August 1994. 18, 19, 20, 21, 22, 23. Sapta kaisani bisingono puila sapta kaisani swkang Rajya Sabha, Lok Sabha pass khaikha. Sapta kaisani pore Lok Sabha bill pass khaikha 1994 ni 23 August o wngkha kangkai Tripura o Sixth Schedule ain chalu khlaijakha, abo o constitution o tabuk tongo, omo wngkha Bharat ni Songbidhan. Thik obo haino upgradation wngna nango hwnwi, a upgradation wngkha mo. Oro swijak tongo, naidi norok jotono photo naimano. Omo wngkha kangkai a memorandum of Tripura Autonomous State Council, the BJP, Janajati Tripura Pradesh, to Honorable Union Minister, Government of India, copy to Honorable Prime Minister of India, Honorable President of BJP for kind information. Abo hai khe rijak 2018 ni January maso Tripura ni tabuk je bishes khaiwi miya speaker wngnai chini Rampada Jamatia, bo tai nini Ashok Debbarma, Debrata Koloi, abo hai khe senior neta rok thangwi January maso o copy no borok rikha se. O copy wngkha ang no rohoro. O copy swnamnai wngkha kangkai ek number wngkha kangkai Jishnu Debbarma, tabuk Maharashtra ni BJP, Maharashtra ni Rajyapal, Governor. Dui number wngkha kangkai ang tongo. Tin number wngkha khe Kartik Jamatia advocate, type khlainai wngkha kangkai tabuk Chorilam ni BAC chairman Jakulo Debbarma. Hingke omo ani computer tabuk tongkho, o copy no borokno ang kariwi swnamwi o same to same borokno ang ri rohoro tin copy. Phiyaba 2016 paikha term kaisa, haino hai 2023, 18 phai 23 o term paikha, tabuk 23 ni simi tabuk 3 bosor choli tongo tei 2 bosor tongkho, 10 bosor kanani, 8 bosor wngkha. 8 bosor o totally Tiprasani jeta constitutional solution phano wngthung, Tiprasani jeta survival phano wngthung, Tiprasani jeta existence phano wngthung, Tiprasani jeta ha rwmani Tiprasano rokha khlainani bagwi, a hano porjonto rokha khlainani bagwi 8 bosoro BJP government borok tamnai abono initiative naliya.